enjoy my show and my channel. Goodbye. สวัสดีค่ะ Hi everyone. One thing I know many people love about Thailand is Thai cuisine. There are many Thai restaurants all over the world. So today I would like to teach you how to make a famous Thai dish ต้มข่าไก่ Let's go ไปดูกันเลยค่ะ Ingredients ส่วนผสม ต้มข่าไก่ Mushroom เห็ด Chicken ไก่ Coconut milk น้ำกะทิกะลังก้าข่า แค่ฝรั่งใบมะกรูด Coriander ผักชีปาปริก้าพริกชี้ฟ้าลามมะนาว Lemongrass ตะไคร้ชูการ์น้ำตาล Fish sauce น้ำปลา Here we go Prepare the ingredient เตรียมส่วนผสมกัน First of all we wash the all vegetable and chop the vegetable like a mushroom wash ล้าง chop หั่น Now we are ready to cook. First, bring your water to a boil and cook the chicken thoroughly. Remember, do not use the coconut milk to boil your chicken. อย่างแรกนะคะรินหรือเทน้ำลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็นำไก่ลงไปต้ม โปรดจำไว้อย่างว่าอย่าเพิ่งใช้น้ำกะทิลงไปต้มนะคะ pour เท or ริน add เติม or ใส่ boil ต้มAdd your chicken stock back to the pot. Then add your lemongrass, your coriander, and your galanga, followed by your chicken and your mushrooms. Cook them together and add your coconut milk, your lime, your sugar, and your fish sauce, all to taste. หลังจากต้มไก่จนสุกแล้วก็ตักไก่ขึ้นมาพักไว้นะคะ แล้วก็ใช้น้ำซุปเดิมต้มต่อได้เลย โดยเติมข่าตะไคร้รากผักชีลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดตามลงไปแล้วก็ไก่ด้วยค่ะ หลังจากเติมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เติมน้ำกะทิแล้วก็น้ำปลาน้ำมะนาวน้ำตาลชิมจนได้รสชาติที่ตัวเองพอใจนะคะ Taste ชิม blend ผสม or คน and then add kaffir leaf to the soup and serve. Thank you for watching and I hope you enjoy my video. Please subscribe for more.